Pai kü Tasuli Molungkimong. Molungkimong yimtsüng ya Mokokchung kübok anüdok teplen yim ka lir. Molungkimong nungeri Chungli Ao temeja jembir, temeket yimtsüngtem, anüdoklen Merangkong, anüolen Lermen Yajang, anüdok teplen Molungyimsen aser anüo teplen Yimjenkimong yimtsüngtem lir. Küm 700 tejakdang mulunger lia liasüba kimong, iba jagi Molungkimong ta ajar. Akjilung, alemli mapang tamangba yimsü marudang, iba lung ya külema liasü. Rongsentsü lenmang, 14th century mapang, Aortem iba lenmang ajanga shishi lembalen sensa liasü. Aser iba lenmang ajanga Süpongmeren, Kotula, Dr. Clark, parnoki Nagalima dangi osang tajung bener atu. Iba lung ya Nokinketer rokori Dr. Clark anir atuba nüngshi lung lir. Iba sengküm ajanga Nagalima dangi mezüng osang tajung Dr. Clark-i bener ait, anungji iba dang Dr. Clark sengküm ta ajar. Aser pa iba kimong nung anenzüka ali. Iba tsübu nung mi 1872 December 22 nung par 15 mezüng baptia Nagalima nung mezüng arogo tenzük. Nagalima nung mezüng arogo sentepki iba arogo ya mi 1872 December 22 nung tenzük. Second World War mapang mi 1944 küm August 11 nü iba tesem nung America nunger tayimtsü F-7A Liberator par 11 mener tsükok, iba tesem dang Longpanglu ta ajar. Senzü henpungertem reprangtsü atema yimya agi yangluja aliba tesemtem kar. Shihen ki, iba lungpok nung shihen alir, shinü nütsülung, iba lung ya shinü tejak mesüka lir. Aser tebur tajung tzü tsükdak tesemtem aika lir. Yim reprangi arurtem atema tanenzükdak ki sadem sadema lir. Molungkimong nung tzü mopung kanga tanep, arem shiruru, ozü sanglu, süngdong lidong tebur tajungtem agi meketbanga lir. Molungkimong nung chiyungtsü aser süngjang lijang kanga junga züzenteter, kechiyong ibai Tsüngremi shimteta moatsüba yim ka lir, ibai kü Tasuli.